Halo, selamat siang teman-temanku semuanya. Hari ini saya mencoba mancing casting bosku. Ini spotnya di sungai daerah apa namanya nih? Daerah Taiping bro. Ini di sini lagi musim kemarau panjang bos, jadi airnya tinggal di tengah itu sedikit. Saya akan mencoba. Di sini ada genangan air. Semoga saja ada strike bro. Bismillahirrahmanirrahim. Ini spotnya bro. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Strike bos. Pertama langsung strike bosku. Alhamdulillah. Akhirnya. Alhamdulillah akhirnya strike juga bos. Jos gandos. Alhamdulillah. Mantul bro. Strike pertama bro. Mantap jiwa. Alhamdulillah akhirnya dapat strike bro. Alhamdulillah bro, ini strike pertama langsung landed bro. Mantap jiwa ini. Amis juga bro. Mocel bro, sempet naik malah mocel bro. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim.
Saya akan coba pindah spot di bawah bro.